Эртден ашхы болсун, республика! Эртден ашхы болсун, хурметли, сюйген къарачай халкъым! Эфирде Эресей каналыны къарачай бёлюмю. Аллахха шукурла болсун, миллетибизни саны джылдан джылгъа кёбден кёб бола, хар тюрлю санагъатда да уллу джетишимлеге джете барады. Алай а арт кёзюуде джюрегибизни къыйнагъан затла да бардыла. Аланы арасында ауруулары болгъан сакъат сабийлени саны кёбюрек болгъанды. Алай нек болгъанын билирге излеб, биз Черкес шахарда перинатал аралыкъны патология бёлюмюне барыб, аны тамадасы, ОРОНО-ну ветераны, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу эмда баш категориялы врачы Хубийланы Магометни къызы Фатима эмда патология бёлюмде ишлегенлеге тюбедик. Черкес шахарны перинатал аралыгъы 2002 джыл ачылгъанды. Джангы туугъан сабийлеге быллай аралыкъда не тюрлю да медицина болушлукъ эталырча мадарла къуралгъандыла. Къыйын ауругъан, къыйналыб туугъан неда ауруу бла туугъан сабийчиклеге джарарча техника, дарман бу аралыкъда бек кючлю, бек аламатды. Къачан да Хубийланы Фатима джылы ышара, сюйюмлю къарай, кесини адамлыгъы бла, ауругъан сабийлени ахлулары бла сёлеше билгени бла, хо-хо деб къоймай, хар ауругъанны кесине энчи къарай билгени бла, тюз диагноз салыб багъа бергени бла атын ата-аналаны ичинде уллу сый бла айтдырады. Заманлары джетмей туугъан сабийчикле, къыяулары, ауругъанчыгъы болгъан сабийчикле болгъан родильный роддомладан республиканы келелле, отделение реанимациядан келелле. Андан сора юйлеринде да ауруб къалсала сабийле, инджилген затлары болса, если да инфекционный, джукъгъан ауруу болмаса, аланы да бизни бёлюмге иелле. Ма бу сабийчик да аллай затчыкълары болуб келгенди. Былайда сабийчикни анасы кеси врач-кардиологду, ведущий кардиолог. Бизде да ишлеб кетгенди, республикабызда, бу сагъатда Подмосковьяда ишлейди. Ну, келиб туугъан джеринде тууб сабийчик, вот, республикабызда белгили кардиолог Эбзеланы Залима, Залиночка, вот сабийчиги бла бизде турады. Иги болуб барады сабийчик. Не болгъан сабийчикге? Бу сабийчик да джетмей туугъан эди. Андан башха проблемачыкълары да бар эди, реанимацияда да иги къарыучукъ алгъынчы туруб, энди ма бизни отделенияда да уже чыгъары джетиб барады. Иншаллах, тамбла уже юйлерине барлыкъдыла. Фатима тамадалыкъ этген патология бёлюмде къарыусуз, бир-бирледе заманы джетмегенлей туугъан сабийчикле багъылгъанлары себебли, аны биргесине ишлегенле да джууаблыкъны ангылайдыла. Кеслерини сабийлеринеча джанларын аурутуб къарайдыла. Бизни бёлюмюбюзде и перинатальный центрни ичинде болгъан бёлюмледе да сабийле хар затлары да иги болуб, саулукълу болуб, туугъан кюнчюклеринден хар затлары да келишиб ёсер ючюннге, къуру ана сютю ичсе деб, аны ючюн кюрешебиз. Всемирная организация здравоохранения айтханча. Алай этер ючюннге соска, каша бермейин, не къадар ананы сютюн кёб этиб, къуру ана сют бла ичирсек дейбиз да, ма бу сагъатда сабийчик къалгъан этилген затла бла къалмайын, шу ана, ма бу аначыкъ да къуру сютюн ичириб турады. Ол да себеб болады, не? Себеб болады, ма энди иги болуб, тамбла чыгъарыгъына, андан кёреме мен, бизни лечениябыз бир джаны, но юйню фундаменти болгъанча, сабийни да саулугъуна фундамент ана сют болады. Ол Аллах джаратхан ана сютню ичсе сабий, анга кёре хар заты да, ол сютде не зат да барды. Прививка хар тюрлю аурууладан. Любой сабийде да наследственный, заложенный бир заты бар эсе да, ана сют ичсе сабий, ол зат билинмей къалыргъа боллукъду. Ма ол затны бу сабийни юсюнде да энтда бир сынадыкъ. Анасы биз айтханны этиб, къуру эмчек сют ичиреди. Къуру лечение бла къалмайын, бизде массаж да этиледи, физиотерапия да этиледи сабийге, диагнозларын салыр ючюн не зат диагностика этерге керек эсе, ол бары да этиледи. Сабийле бла анала бир палатада болгъаны, ол бир да бек болушады ана сютню сакъларгъа. Бир джерде турсала, биз сабийни сют излегени сайын бериб барабыз. Сагъат бла, режим бла ашатмайбыз. Бусагъатда бютеу дунияда да, самый современный медицинада требование алайды. Сабийни излегени сайын берип барабыз. Алай болса, кеси да бу заманы джетмегенлей туугъаннга ол керек бола бу, не? Сабий, хо, бу сабийчик заманчыгъы джетип туугъанды, но хар бири да былайда бир, ну, лечение керекли сабийле джаталла да, сора аны бла багъылыргъа керек болуп келгенди. Хо. И сора ма алай излеген сайын берип барсанг, сабий дженгил айныйды. Дженгил айныйды. Иги айныйды, вес да къошады. Эм уллу магъанасы, ананы сютю сакъланады. И кёпден кёп болады кюн сайын. Аны бла бизде болгъан сабийчикле да барысы да анала бла бир палатада. 98-чи джылдан бери республикада мен алайгъа айландырыргъа кюрешгенме, вузовский учёбаны окъуп келгенден сора. Ары дери бизде сабийле бир палатада, анала бир палатада тура эдиле. Сагъат сан бла ашата эдик. Ол бир да тапсыз бола эди. Ол сагъатда кашалада искусственный тургъан сабийле кёп бола эдиле. Ма бу Элькелланы Амирди, 5 кюн мындан алгъа туугъанды, 2 кило чыкъды. Эмма бу 2 кило да ма бу аралыкъда адамчыкъ этип алай иерикдиле. Амир, Амир. Анасы болмагъанын ангылагъанды да. Керти врач, Аллахдан фахмусу болгъан, дарман-дарыдан сора да ариу сёз бла да багъады. Фатима да хар ананы орнуна кесин салып, ариу сёлешеди, тап ангылатады. Фатима Магомедовна, джыллагъа кёре сабийлени санлары кёп болгъанмы, туугъан сабийлени? Кёп да болмагъанды, но къууаннганым болду, аз да болмайды. Ауругъанланы саны уа къалайды былай, джыллагъа къарасанг? Джыллагъа къарасанг, ауругъанланы санында джетмей тургъан сабийле быйыл кёбюрек болгъандыла, къалгъан джылладан эсе айырылып. Нек? Аны мен тиширыуланы саулукъларындан кёреме. Тиширыуланы саулукълары иги болса, ала сабий сакълагъан заманда да сабий ол керекли 9 ай срогунда кюн джарыгъын кёреди. Алай болмаса уа, эрттерек тууп, ма быйыл кёргенибиз олду, кёп болгъанды. Алай болмаз ючюн, ну, энди юйдегиде къыз сабийге да, джаш сабийге да, къайсына да иги къараргъа керекди, саулукъларына, хар затларына да, но бютюн да бир къыз сабийле, ала ана боллукъларын хаманда эсгерип тургъа керекди. Ол ана болуп, заманында сабийчик тууар ючюн гитчеликден хар затына да къарап. Биягъында, муну аллында айтханымча, сизге, эмчек ичип, сабий ана сютню ичип, эм азында 2 джыл алай ёссе, ол къыз сабий саулукълу болуп ёсерикди. Андан сора джукъ ашай башласа, бусагъатда кёбюсюне не зат бу, искусственный затла, тюкенледен керек болмагъан вредный газированный суула, тюрлю-тюрлю химиясы болгъан аллай продуктала, аллайла бла сабийле аллергияда болалла. Особенно мен бусагъатда къыз сабийлени айтама. Ол химиясы кёп болгъан, искусственный, ГМО-су болгъан затла бла ёсселе сабийле, ол киоскладан барып не тапханларын алып, школ замандан башлап, ма андан саулукълары аман болады. Саулугъу къарыусуз сабий, ол саулукълу сабий табаллыкъ тюйюлдю. Анга эсгерип хаманда, но энтда къайтарып айтама, къуру къыз сабийлени тюл, джаш сабийлени да. Энди бизни республика, Аллах берген бу аламат кирсиз хауа, кирсиз суула. Бизни республика хаманда да табыллыкъды айран, бышлакъ, керти кирсиз эт, гормонла бла этилген болмай, ма алай ашатыргъа керекди. Сабийлеге юйретирге керекди. Чипсы, башха тюрлю ол татлы затланы, юслеринде бояулары, юслеринде химиялары, ма ала бла андан башланады. Ну, къуру ол тюйюлдю, Мадина. Бизни республикада ол джокъду деп турсакъ да, бусагъатда бизни республикада кёпдю тютюн, аракъы, наркотик бла кюрешгенле да болалла. И уллу да болгъунчу алкъын школдан этгенле да болалла аны. Аладан а не саулукълу сабий излейсе, ма аллайла кёбюсюбюзге джетмей тургъан, бек къарыусуз сабийле бла тюшелле. Аны къуру ата бла ана, къарт анала, къарт атала айтхан бла къалмайын, садикледе воспитательле. Ол замандан башланмаса, Къарачайда ёмюрден бери айтып тургъанла, чыбыкълыкъда бюгюлмеген къазыкълыкъда бюгюлмез деп. Садикден башлап, школлада учительле да, барыбыз да бирге къолгъа алып, ол затха къараргъа керекбиз. Сабий ма аллай аман затланы ашарыкъ, кирсиз, натуральный, тютюн, аракъы, наркотик, Аллах сакъласын аллай затладан ма бизни тиширыуланы да, джашчыкъланы да. Ма аллай затлагъа эс бёлсек, андан сора заманында, уже сылтау болса, женская консультациягъа келип, учётха джазылып, айтхан заманда келинип, кёрюнюп, хар врачны буюргъан заты этилип турса, сабий дуния джарыкъгъа заманында тууарыкъды. Аллай сабийле саулукълу боллукъла. Арт кёзюуде бир-бир анала интернетге къарап, джангы туугъан сабийлеге прививка этерге керек тюлдю деп къоядыла. Артда сабий ауруса уа, кюрешедиле багъып. Алай а кеч болса, не этерге билмейдиле. Фатима ишлеген 50 джылыны ичинде билгенин айтып, мадарына кёре болушады. Бу бизни БЦЖ кабинетибизди, бизни бёлюмюбюзде. Туберкулёздан аурумаз ючюн сабийле, биз сабийлени ауругъанларын иги этип, курс лечениябызны бошасакъ, уже ол сабийлеге БЦЖ этип иебиз. Туберкулёздан эм биринчи БЦЖ этилмеген джангы туугъан сабийле заражаться этелле. Не ючюн? Джугъады алагъа, иммунитетлери джокъду. Эм бек джангы туугъан сабийчикле. Аланы ичинде уа андан да бек джетмей туугъан сабийчикле, ала ауруйдула. Нек десегиз, аланы къарыучукълары джокъду. Вакцинаны да кёрмегенле, къанларыны ичинде антителалары да джокъду. Ма аны этип ийсек биз былайда, ол сабийле туберкулёздан сакъланадыла. Аны себепли биз кесибиз да БЦЖ-М деген джумушакъ, сабий иги кётюрген БЦЖ-М-ни этебиз. Кёбюсю аналаны, аталаны ход этдирелле. Но анда-мында мени джюрегим къыйналады, бир-бирде этмейин къойсала, андан сора бизге тюшмеселе да бери, ишде бизде поликлиникадан этдирмегенле бусагъатда чыгъадыла. Аны джангылгъан этелле, алай этерге болмайды. Сабий туугъан джерде соруп да айланмагъанлай, прививкаланы этип ийип тургъанла. Бюгюнлюкде уа адамла нек къоркъалла андан? Тюппе-тюз айтасыз, Мадина, алай этип тургъандыла да, ол заманда бизни къралда да, тыш къраллада да туберкулёзну да хорлагъанла, кёмени да хорлагъанла. Андан сора да кёп тюрлю, бек заран келтирген, джукъгъан аурууланы хорлагъандыла. А бусагъатда уа бу интернет чыкъгъанды. Кими билип джазады, кими кесича. И сора джаш тёлю бусагъатда врачла айтхандан эсе, анда джазгъанлагъа инанып башлагъанла. Аны бла кеслерини сабийлерине заран келтирелле. Анда уа мен да, сен да, ол да, ким да джазаргъа боллукъду, алайды. Аны шарты не затды? Кёме джокъ болуп тура эди да, айтханымча. Энди уа уже къралны ненча джеринде кёме чыкъгъанды, полиомиелит чыкъгъанды, туберкулёз да. Ама полиомиелит дегенигиз бар, Фатима Магомедовна, сёз ючюн, бек кёп адам бусагъатда, тюз айтасыз, интернетде да джазалла, айтханла да кёпдюле, полиомиелитни этмесенг да боллукъду. Этгенле да ауругъан этгенле деп, былай бош хапарла да джюрюйдюле. Ол нек джюрюйдю алай? Алай болгъа боллукъму? Вот мен аны сизге айтайым. Ма андан бери бир 18-19 джыл да болады, бизде ма бу туровый вакцинацияны этген элле бизни республикабызда. Ол заманда нулевая вакцинация полиомиелита деп, ОПВ деп джаза эдик историялада. Джангы туугъан сабийлеге тёрт каплячыкъ ауузчукъларына къуюп ие эдик. Ма мен кёп болмай аллай бир историяны архивде алдым да, просто кесим къарап, кесими джазгъаныма. Тёрт капля. Ма ол сабийле уже 18 джыл болгъан уллу къызла, джашла. Бир джангыз бири полиомиелитден аурумагъанды. А ол айтханлары, наоборот, ол этилсе ауругъан этеди деп. Ауругъан къой, джукъгъан да этмегенди алагъа. Джангы туугъан сабийчиклеге. Сагъатда нек соруп айланасыз? Ол сагъатда сормай эдиле. Сагъатда нек сорасыз? Ну, соргъаныбыз аны ючюн эди. Бу юридический джанындан. Джангы законламы чыкъгъан? Ну, бусагъатда къаугъа чыгъаргъан адамла кёпдюле. Сёз ючюн, сормагъанлай этип къойсанг, аны ючюн да уллу къаугъа чыгъаралла. Аны бла юристле чыгъаргъандыла. Аны къагъыт алып, согласие. Биз хо десенг этесиз, огъай дегеннге къоясыз. Бусагъатда къуру полиомиелитни айтмайма. Туберкулёздан да, кёмеден да, башха тюрлю аман аурууладан да, тыш къраллада даже хаманда этилип турургъа керекли календарь прививокдан къоймайын. Андан сора менингококкдан, ветряной, суу чечек деп, ветряная оспадан, башха тюрлюледен да этдирип туралла. А бизде да кёп адам кеслери ма келтиртип табылмаса да, аллайланы да этдирелле. Поэтому прививкалагъа огъай демесинле деп тилейме мен кесибизни республикада аталагъа, аналагъа, къарт аталагъа, къарт аналагъа. Ол заманда аны этдирсек, сабийле саулукълу болуп ёсерикдиле. Алайсыз да ма кёрдюк инфекцияны не зат этгенин коронавирусну юсюнде да. А туберкулёз, кёме, полиомиелит, ала барысы да андан тынч ауруула тюлдюле. Алай болмаз ючюн тынгыларгъа керекди врачлагъа. Так что бизни къралда, Россияда чыкъгъан вакцинала бла ёмюрледен бери да тыш къраллада алып, аман джукъгъан аурууланы хорлап келгендиле. Ма аны этерге керекди. Сёз ючюн, биз окъугъан китапла, бусагъатда окъуп тургъан китапларыбызда бир академик китапны чыгъарыр ючюн, анга эки-юч академик, профессор рецензия джазып тургъандыла, бусагъатда да джазадыла. Бир заты терс болса, ол китап басмагъа чыкъмагъанды. Рецензентле айтханча этилип, къаралып, а интернетни бир джангыз бир адам проверять этмейди. Ким къалай джазады, къалай билип джазады ол аны? Интернетге чыгъып, аны джазар ючюн ол ауруудан специалист болургъа керекди. Или ма былай сабийлени ичинде ишлеп турургъа керекди джылла бла. Алай болмагъанлай, айтып ийген, чырт да болмайды алай, а миллет а нетсин, окъуйдула да, анда уа алай джазылгъанды деп, аны этедиле. Ол бек заран салады. Патология бёлюмде ишлегенле, Фатима джюрегинде кемсиз джылыуун сабийлеге береди, миллетибизни кирсиз тамчысы десек, сёзюбюзге керти боллукъбуз, дейдиле. Бу бёлюмде мен 25 джыл ишлейме. Ишими бек сюеме, джаратама. Коллективим да бек иги. Ишлеген ишде сейирлик болуп, кюн сайын ишиме келсем, сабийлеге джарагъанымы ангылап, кюнден кюннге бекден бек сюеме ишими, айтыргъа. Мени таныгъанла барысы да билелле, Мадина, сенича ишин сюйген бармыды деп. Кертиси да алай сюйюп ишлейме. Тамадабыз да иги адам, джумушакъ адам, ариу тилли адам, хаманда да бирер джангы затла юрете, ишлеген ишде джангылыкълагъа бизни да юрете барады. Бизни бёлюмде экинчи реанимациядан сора сабийлеге, замансызлай туугъан сабийлеге эс бёлген джерди. Биз кёлюбюз бла аначыкълагъа юретип, билгенибизни юретип, сабийлеге къалай къараргъа керекди, къалай юретирге керекди, тюз кесин къалай джюрютюрге керекди ана бала бла деп, ол затчыкъланы юретебиз аналагъа. Ишлеген ишибиз къыйыныракъ да болгъанлыгъына, сюйюп ишлесенг, ишинг да барады. Къалай юрендинг гитче сабийчиклеге, заманлары джетмегенлей туугъан сабийчиклеге? Биринчи къыйыныракъ да кёрюне эди, а ишинги сюйсенг, юрене бараса, оказывается. Ненча джыл ишлейсе? Бешинчи джылым барады ишлегениме. Ишлеб турлукъмуса, муратынг къалай? Джаратама, Аллах айтса, ишлерикме. Бу аралыкъда ишлегенле барысы да ишлерин сюйген, джюреклеринде джазынмакълыкълары болгъан адамладыла. Ала энтда сюйген ишлеринде кёб джылланы махтау бла, сый бла урунсунла. Хубийланы Магометни къызы Фатима патология бёлюмню тамадасы болуб, бир да кёб джылны ишлейди, уллу иш, джашау сынамы да барды. Ол бюгюн айтхандан биз ангыладыкъ, прививкаланы этдирирге керекди, амалсыз этдирирге керекди. Алай болмаса, полиомиелит да, кёме да, туберкулёз да, аны кибик кёб керексиз ауруула сабийлеге джугъаргъа боллукъду. Бюгюн бериуюбюзде айтыргъа излегенибиз эм магъаналы неди десегиз, ма быллай джетмейин туугъан, ауругъан сабийлеге амалсыз ана сют керекди. Аны ючюн ма хар бир анагъа туугъан сабийни къолуна бериб къоядыла. Алайды да, джангы туугъан сабийлерибиз миллетде кёб болсунла, ала да саулукълула болсунла. Аллах саулай миллетибизге да, джуртубузгъа да, республикабызгъа да мамырлыкъ джашау берсин. Хурметли джамагъат, бериуюбюзню ахырында барыгъызгъа да саулукъ, эсенлик, узакъ ёмюр теджейме. Хар юйде, арбазда тынчлыкъ, рахатлыкъ орналсын. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.